So I think the time has come where we don't think as Khasi, Garos and Jaintiyas, Bodos, Dimasas, Tiprasas, we come together and we speak in one voice for one Northeast. Hake tini agolini Rabindra Bhavano Tipra Mothani joining program ajagawo Bubagra bo manjaka the thousand of Tiprasa people Tipra Mothano joining khlaika hake ajagawo Bubagra je Tiprasa regional party rongno thansa khlaiye je kok Tiprasa rongni mante sokte tongmani amono sanani saka joto thansa khlai tongnani bage tai amo Tiprasa rok simia kwbangma je notice ni kwbangma je regional party tongnai kwbangma o jagani je indigenous tongnai Khasi Garo Jaintia Budos joto indigenous tongnai rongno thansa khlaiye kokti sanani bage yang notice ni indigenous rongni tribe rongni kokti sanani bage thansa ni bage kok surka hake chung amo simia tebo kwbangma notice ni leader rok thansa ni bage kok samani chung nukjago Meghalaya ni CM conduct sangma Bubagra ni friends borok bo notice no thansa khlainani kok samani nugo tebo norok nukhna osakango Bubagra buduleno election kaplaimani BPF te kaisa katal CM hangrama mohilari bonobo congratulate khainani bage thangate ajagawo notice no thansa khlainani bage kok samani norok nukhna national media te Assamni local media rongno kok sangjangma yaglo borsamani te o jaga ba amtinyo sawo je tini je meeting khlaimani jago joining program o Tripura ni je regional party IPF ti te kwbangma dal bidal to tai amsuk sanan grika am kainin tongsi Tripura mo thabai IPF ti regional party Tripura wa tabo omorok thansa khlaiye Tiprasa ni je kok thairo te Tiprasa rongni mante soktairo amorongno sanlainani tai Tiprasa rongni yok samani kwbangma je demand Tiprasa rongni tongmani amorongno sanlainani bage thansa khlaiye samung khlailainani bage koikha tai amo simia kwbangma je notice ni media te national media ro kok sangjangmani yagulo bo notice no thansa khlainani bage kok saka haki tabuk je illegal immigrant problem choli tongmani amo Tripura simia kubuni hastero ko sanan thaga ba Assam Meghalaya kwbangma notice ni je state rogo Mizoram rogo amo problem ongi tongo haike amoni bagino kwbangma je notice ni je leader tongna rogno thansa khlaiye tai kwbangma je notice ni je tribal haika o jagani indigenous rok demand kwbangma je mantha sokta rok sanglai tonglai mene amo central government rok khnayangi tongmani chikon khe alada mani bage haike thansa khlaiye kokti sawi sagaka amo khnana hinai amoni bage tabu unity ni bage kok salai tonglai kwbangma leader rok tasinor nukhuna o sikangni 9 October ni Hojagirini salo Burodiang rok bongni festival omo Tiprasa rok maniwo even Burodiang Tiprasa rok simia kwbangma joy Tiprasa dal bidal tongnai rok maniwo haike ajagawo Tripura ni CM Dr. Maniksa thangai je Burodiang rokno borok Burodiang Tiprasa rokno borokno ayang Bangladesh ni fainai Chittagong ni fainai hinai ajagawo samani haike ajagawo bo chini Tiprasa rokni je demand khlaimani chini Tiprasa rokni je mante sokta rong bage accord khlaimani chini Tiprasa rokni je mante sokta rong bage borok kok gosimani amoro khaisa saya Tiprasa rokni sultaya Tiprasa riang rokni sultaya Chittagong ni fainai borok o jagani hani bwsaya hinai bo ajagawo sawi tongkha omonoti kwbangma Tiprasa rok kok bo tisaka protest bo khaileke hapana tabuk laka bini khugni amang mistake ni sajago hai ire ni khnaya ko haike Tiprasa rok bo baksa buksu Tiprasa riang rok bo baksa buksu bono chajagai bono defend khlaiye kok sawi tongmani chung social media ni bising tinugu haike amono chini manta soktai rok je chini rights rok chini BC election ngnani tongmani TDADC bo amo tabuk bo ngya norok jotona saimano Supreme Court o stock khlaijak hearing ni din barite tonjak Bubagra song try khlai tongo haike chini je TDADC o je chini Tiprasa rokni jaga thai tongmani a jaga bo kwbangma company rokno borok oro rang roi phalai jaga chini Tiprasa rokni jaga thai rok o jaga sekjagai gas pipeline kare jago chini Tiprasa rokni kwbangma mukhiting thaikiting hukbar khlaijak kwbangma bufang wafang rubber bufang rok kaijak jaga rok nosto khlaijago tanjago hai irai khlaijagi tongo chini Tiprasa rokni area o amo kok sabo amo kunphano justice manya haike amono tuinyo Bubagra songtai kwbangma notice ni leaders rok notice thansa khlaiye kokti sanani bagi sau kwbangma chini Tiprasa ni haino kwbangma je notice ni tribal indigenous tongnai rok bo problem tongo amo haise kubiko haike noro Bubagra songtai kwbangma notice ni leader rok omo kok sawi tongmani notice no tabuk thansa khlaiye kokti sanani bagi norok bahaima tong omo je samung khlaimani kahamda na hamya comment bising tiki sahade o video no sajak like redi te amte haino video nai tongnake channel subscribe khaidi hambai।